4, 3. Oui, bonjour, Steph Michelin, guitariste et pianiste-compositeur et poète, dont je présente le projet du conte poétique L'enfant sortilège, l'appât du grimoire magnifique. Je suis Philomène, l'ambassadeur polymorphe, citoyen mitoyen des frontières poreuses, un sas où fermentent les alluvions délicates, là où un seul craquement de pas alerte la biche et son tricot de perles. Je suis l'albatros de la raison de plus haute mer du monde, sans scaphandre, sauvant la relique épave, cargaison sans bastion, épris de tant d'abordages échoués. Toujours pour poursuivre le conte poétique, et encore pour titre, L'enfant sortilège, l'appât du grimoire magnifique. Et les démons s'acharneront sur ces deux jeunes miserons et leurs liesses déconcertantes. Il pleut la pluie, il pleut, comme une ouverture d'opéra, et le cœur des anges, trempé de son regard, resserre le derme de nos espaces fuyants, signé un amoureux de l'amour. Un vent nouveau avait fait sortir les abeilles des coteaux. Comment dire, une rafale d'inaudible et salubre identité, une carafe de fruits tard venue en mon domaine, un orbe en son incendie, une crinière de fête foraine, un chemin dont on ne revient pas. Ô preux chevalier, la maison est en feu, un enfant à sa proue, tirant la charrette du brasier, et personne ne l'entend. Un charnier laissant pour mort, les pétunias n'ont plus de rival. Chargé de promesses passagères, je serai largué dans l'interstice des saisons, quelquefois s'allongeant dans la disette de nymphes se retirant derrière les lits. Et cette lueur rappellera l'âpre regard des circonstances, un chant d'étoiles dans les marins. Il y aura de ces légendes ce grand corps halluciné, au regard ahistorique, cette pâle traduction de l'idée qui se trame dans le blossom de la fleur, l'infime parfum d'un lointain et l'humilité obligée du poète aux larges épaules clandestins. J'ai déboutonné ton corps sage, tellurique, pour y labourer ce bleu terrassé, épiphanie saccagée de fièvre aux oiseaux plafonnés. Je lui ai substitué un livre d'images, un recueil se noyant dans un lac d'ivoire, pulpe se retenant sur l'échine éperdue. Serais-je navire et vague, enfin, sans rivage, ô océan d'amour, à mon retour, avec mes hublots, sans détour, quand ici, en mon centre, tout comme en périphérie, règne division et discontinuité. Au bistrot des Éclopés, aujourd'hui au menu, lourde neige sur poire sauvage, résistance silencieuse.
Au chemin des ronces se moque un chardonneret. Il en sortit une tige mauve, puis un jaune pâle, un mince filet d'eau et des bovins, puis les peupliers, nommés liberté. Pour seul assister, le poète. C'est l'épaisseur de ton plumage, oiseau fossile, qui attendrit la souque de mon ouvrage. Promesse d'un banquet sans fièvre, joie d'enfant sans l'arrivée du soir, fraîcheur dans les sous-bois, réverbère du midi. Je suis le carreau et les lumières s'y baignent. Ce matin, des pattes d'oie sur la blancherie du monde, le poète n'en fera pas son levain, tout juste une raillerie pour retardataire, une langue empêtrée dans son buis d'hiver. Papier fusain pour penser le monde, et eux, avec leur engin comme à peau, pour nous le faire oublier. Pas étonnant que l'idée dans leur encre soit diluée avec 3 pattes de mouche, nous faisant croire qu'elles sortent de la gueule d'un fauve halluciné. Gardons-le fort, amis poètes, car ce sont ceux du haut de leurs ennuis qui tuent les oiseaux. L'écho de Diane vient d'Hélène, un long regard sur la mer, des cotillons de rose dans l'avant-midi de la Verdière, les voilures d'espoir des terres habitables, une dague aux fleurets de pistoles, corsaire retenant ses écluses, Palerme, parure d'Orient. Il avait ramassé les orages pour les disposer dans le creuset de sa terre noire épiscopale. Ses moulins avaient brossé tant de chardons dans son grenier que les tapisseries œuvrant ne plissaient plus le regard devant les reflets des astres moqueurs. Il avait bu l'éclair des chiens, l'ayant vu sortir des hautes herbes aboyaient, et moi, esquissant tout juste l'écho du boucanier derrière. Les aromates tanguent vers toi à ce jour, ne ploient pas devant les arrivages nubiles, une tige de marronnier pourrait y pâlir. Une parole m'est lancée. Saurais-je la prendre sur mes épaules? Ce tout tremble, ondule, l'intensité partant à l'assaut, se figeant dans les couleurs, clame l'urgence. Les pieds d'un géant bouleversent les cyprès. Les pêcheurs s'empressent pour la festivité. Et ce ténor dans les grottes de Lascaux, réanimant les ombres rupestres, domestiquant le grognement sourd des dieux inéclos, empoignant les cornes aux richesses grammaticales, assainissant les carreaux, embués par nos bouches mielleuses, paresseuses.
crispation, ni détresse, séjournant plus profond que je ne me connaisse, le passereau sous sa branche fébrile annule toute occupation. Un vol périlleux ayant foi en moi, aurais-je le sens du périple, moi, le poète aux pieds de faïence? Reclus sur mon petit coin de terre glaise, j'ai concocté le ravissement de l'enfance, l'imprévisible caresse d'un éventail de rameaux. Il n'y a pas de première fois, mais le rappel d'un tonnerre atténué sur ma peau d'âne, braille pour malentendant. Pauvre hymen. Tu t'es égaré et tu demandes à la pluie de verdir ton sablier. Ne cherche pas le poète sous les draps de la geisha. Il les connaît trop bien, ces viatiques à l'emporte-pièce. Rejoins-le dans les 16 souliers de Van Gogh, l'oiseleur des 1000 périples. Ton oratorio n'est que pâle chansonnette devant le frôlement de mon haleine sur les cuirasses sidéraux. N'entends-tu pas tous les clochers valsent ininterrompus, pollinisant les contrées de vos pas perdus? Toi, tu ne soulèves que du sable, ce que tu appelles Minerve. J'ai embrassé le chant de l'olivine rêveuse, avant qu'elle ne touche le sol. Un corps armé de gloire assassinée, s'éveillant sur les arpents des tambours. Images, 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 toujours plus d'images, grimpant aux branches vagues.